Penulis ini membicarakan misalan kalau sekiranya seorang itu melafazkan dua huruf. Kalau dia melafazkan dua huruf yang tidak ada makna, batal salatnya kalau dia melafazkannya dengan sengaja. Ataupun satu huruf yang membawa makna, seperti mana kita mengatakan, kalau dia mendatangkan Quran, zikir, doa, ini tidak membatalkan salat. Selepas itu, kita membicarakan berkenaan dengan masalah berdehem, ya. Kalau antum ingat, masalah yang berdehem, ataupun membaca Al-Quran dengan niat untuk menegur orang. Penulis membicarakan 4 situasi, betul ke tidak? Situasi yang pertama, kalau dia hanya niat menegur. Situasi yang kedua, kalau dia niat baca Quran. Situasi yang ketiga, kalau dia tidak memasang apa-apa niat. Situasi yang keempat, apa kita mengatakan? Dia niat kedua ni, ini maksudnya menegur dan baca Al-Quran. Maka kita mengatakan dua membatalkan dan dua tidak membatalkan. Dua yang membatalkan adalah kalau dia hanya niat menegur dan dia tidak memasangkan ini apa-apa yang niat bagi melakukan perkara tersebut, maka ia yang ini membatalkan. Ini berdasarkan pendapat yang mu'tamad, seperti mana penulis menukilkan apa yang disebutkan oleh Al-Imam Nawawi di dalam kitab Tahqiq dan Daqaiq. Jadi ini yang kita berhenti pada minggu lepas. Kalau tak salah saya di sini kan, kita membicarakan tentang masalah mubaligh juga. Ini sama juga, satu orang ini mengatakan Allahu Akbar, niat dia ini untuk menyampaikan takbir kepada orang lain. Kalau hanya menyampaikan takbir, ini juga ini sama, ini hukumnya seperti mana kita mengatakan tadi, ia membatalkan salat. Naam, tapi kalau dia niat ini sampaikan dan zikir, maka ia tidak membatalkan salat. Akhir sekali kita membicarakan masalah berdehem, ya. Jadi saya ulang lagi perkara ini sebab ini perkara yang penting. Penulis mengatakan kalau sekiranya dia berdehem dengan sengaja, kita kena lihat kepada keadaan. Kalau sekiranya dia berdehem dan dia nak baca Fatihah, sebab yang ni dia dalam keadaan yang ni nak membaca surah Al-Fatihah, betul ke tidak? Dan dia tidak dapat baca dengan betul disebabkan tekaknya tersendat. Jadi dia tidak boleh baca dengan makhraj yang betul. Dia memerlukan untuk nak berdehem supaya dia dapat clear yang ni dia punya throat. Jadi dia sebagai misal, kalau sekiranya untuk Fatihah tidak ada masalah, sebab Fatihah rukun kauli, wajib. Begitu juga dengan tasyahud akhir, tidak ada masalah. Tetapi kalau dia berdehem selain daripada rukun kauli, batal solatnya. Yang ni misalan, penulis memberikan misal, dia berdehem ini apabila dia baca surah. Setelah baca Fatihah, dia baca surah dan tersangkut ini tekaknya. Dan dia imam ini misalan, biasa kadang-kadang ada imam, kalau dia tidak memahami ini masalah ini, dia menyangkakan kalau dia tak berdehem, nanti makmum macam mana nak mendengar bacaan ni. Nampak tak? Dia dalam salat ini dia risaukan atas bagaimana makmum ini nak mendengar suaranya. Kalau sekiranya ini ada dibaca surah yang ini misalan, dan dia melakukan berdehem, maka batal salatnya. Itu ceritanya. Kenapa? Apa bezanya? Sebab baca surah adalah sunnah, baca Fatihah dia adalah rukun. Naam. Jadi itu sebab penulis ini mengatakan li ta'adzuri ruknin qawli. Kalau sekiranya dia tidak dapat ini membaca, dia tidak baca rukun qawli. Dan penulis ini juga mengatakan au zahara fi nahwihi ka su'alin wa bukain wa atasin wa dhahik. Ini yang kita berhenti pada minggu yang lepas. Sama dengan batuk, menangis, bersin dan juga yang ini ketawa. Ini hukumnya sama. Yang ini satu orang yang ini menangis ini dalam salat, keluar dua huruf ini misalan, dan dia melakukannya dengan sengaja, batal salat ni. Mungkin ada orang yang ini menyangkakan tapi niat ini ikhlas ini kerana Allah ini menangis. Dia kalau sekiranya dia melakukannya dengan sengaja, itu salat. Seperti mana dibolehkan, seperti mana kita mengatakan orang yang ini yang puasa mengeluarkan kahaknya, begitu juga bagi orang yang ini yang salat. Maksudnya salatnya tidak menjadi batal. Kalau sekiranya dia berdehem ini untuk mengeluarkan kahaknya, kalau sekiranya kahaknya sampai kepada had ini zahir, kalau sekiranya kahaknya sampai kepada had zahir, dia sedang melakukan salat ini sekarang, maka dia berdehem, dia mengeluarkan ini, nak mengeluarkan kahak disebabkan ini kahaknya sudah sampai kepada had zahir. Sebab kalau dia menelannya, batal salatnya. Kita ada kaedah, apa yang membatalkan puasa batalkan salat. Ini kaedah. Apa yang membatalkan puasa membatalkan salat. Yani kalau kita mengatakan makan dan minum membatalkan puasa, makan dan minum juga membatalkan salat. Makan dan minum membatalkan puasa, makan dan minum. Apa yang dimaafkan dalam puasa, dimaafkan
dalam solat kecuali dengan satu masalah. Nanti kita akan sebut seterusnya. Yani misalan kalau sekiranya satu orang ini misalan dia sedang puasa dan dia buka mulutnya, masuk misalan lalat ke ataupun nyamuk misalan dan dia tertelan. Adakah batal puasanya? Tidak batal puasanya. Sebab dia tak sengaja. Sama juga kalau orang sedang melakukan solat misalan, kalau dia buka mulutnya dan masuk nyamuk dan dia tertelan, solatnya tidak batal. Sebab ini kita mengatakan dimaafkan. Jadi di sini kita mengatakan yang dimaafkan ini bagi puasa, dimaafkan ini bagi salat. Yang membatalkan puasa maka membatalkan salat. Dan berkenaan dengan hukum kahak sama. Berkenaan dengan hukum kahak ini sama. Tak kira sama ada kahak ini daripada perut ataupun daripada otak ya. Ini juga akan disebut membatalkan solat. Apa ada satu muka surat tak salah selepas sebelum 207 tadi ya? Sekejap. 207 ini macam Okey. Betul. Afwan. Kita balik pada 207 dulu ya. Saya belum baca ni, afwan. Penulis ini mengatakan apabila imam berdaham dan babkan yakni tekaknya tak boleh keluar makhraj dan sebagainya. Mungkin yang ini dia ada penyakit, mungkin yang ini dia ada yang ini sesuatu yang ini keuzuran yang kita tidak mengetahui. Jadi kita husnuzan ini maksudnya. Tidak diwajibkan yang ini kita melakukan mufaraqah, tetapi ada pengecualian. Selepas itu muka surat 208 kita lihat apa dia mengatakan ya. Dia mengatakan na'am indallat qarinatu halihi ala adami uzrihi. Kalau sekiranya kita lihat ada karina maksudnya di sini ada evidence ataupun dalam bahasa kita panggil apa? Seperti yakni kita lihat ini kepada keadaan yang kita mengatakan ini tak ada keuzuran. Dan kita ada dia punya bukti ya. Kita ada bukti yang dia tidak ada keuzuran. Dia tidak ada keuzuran yang kita tahu yang orang ini dia melakukannya sebab sedemikian. Yakni dia berdaham disebabkan yang dia pada surah ini setakat yang dia nak mendengarkan suaranya. Kalau kita sampai yang ini kepada tahap ini keyakinan dia dalam keadaan sedemikian maka diwajibkan kita mufaraqah. Kita wajib ini mufaraqah. Apa maksudnya mufaraqah? Mufaraqah maksudnya kita niat saja dalam hati nawaitul mufaraqah. Yani aku niat untuk mufaraqah. Dan kita meneruskan ini solat kita. Dan ini seperti mana disebutkan ini Al-Imam Subuki. Al-Imam Subuki ini adalah ulama besar dalam madhab Al-Imam Syafi'i. Saya syorkan ya, kalau ada jemaah yang ada masa, bacalah ini tentang Al-Imam. Baca tentang Imam Subuki. Dia ada, Imam Subuki ada dua ya. Satu Tajuddin Subuki, lagi satu Taqiyuddin Subuki. Satu adalah bapa, satu adalah anak. Taqiyuddin Subuki adalah bapanya. Tajuddin Subuki adalah anaknya. Dua-dua hebat ini. Dua-dua qadi. Anak dengan bapa. Tajuddin Subuki dengan Taqiyuddin Subuki. Al-Imam Ibn Atha'illah Iskandari menulis hikam sebagai hadiah bagi bapanya, yakni Taqiyuddin Subuki, sebab dia anak murid kepada Syekh Ibn Atha'illah Iskandari. Jadi dia menulis hikam, kitab hikam ini dia dedicate kepada anak muridnya yang tersayang. Dan anak murid ini masya-Allah ini menjadi qadil qudha. Yakni dia jadi ulama yang paling besar ini pada zamannya. Yang ini dikatakan Al-Imam Subuki ini dia hafal ini 4 mazhab. Dia punya kekuatan ini ilmu fiqhnya. Dia adalah mufti dan bagi 4 mazhab ini masya-Allah. Dan dia yang tu qala syekhuna ini dia mengatakan, yakni guru kami ini mengatakan yakni dimaafkan sebenarnya. Apa maksudnya di sini? Sekarang keadaannya adalah begini ya. Satu orang ini misalan dia mengatakan saya ni ada keuzuran. Apa keuzurannya? Saya tak boleh tahan batuk. Asyik batuk saja. Jadi penulis ini mengatakan batal ini solat ini orang seperti ini. Tetapi gurunya ini mengatakan ini dimaafkan. Jadi perkataan Ibn Hajar yang dia dipegangi ya. Maka dia mengatakan dimaafkan. Jadi maksudnya satu orang itu kalau sekiranya dia ada penyakit batuk ini, misalnya dia tak boleh kontrol ini batuknya, dia batuk terus, maka dimaafkan. Dan tidak diwajibkan qada, dia mengatakan.
Tidak diwajibkan qada setelah dia sembuh. Yani misalan dia batuk selepas tu dia sembuh. Adakah diwajibkan qada? Tidak diwajibkan qada. Dimaafkan. Sebab ada keuzuran. Au binutqin, yani dia mengatakan au binutqin biharfin mufhim. Ini saya telah membicarakan minggu lepas. Dan saya mengatakan penulis akan membicarakan ini sekarang ni. Sekarang dia akan membicarakan. Cuma minggu lepas saya buat rumusan. Kita membicarakan tentang harfun mufhim. Satu huruf yang memberi makna. Seperti apa? Qi, i, fi. Ini fi'il amr ini. Qi daripada wiqaya. I daripada wa'i. Fi daripada wafa. Nampak tak? Macam dalam bahasa Arab ini kita mengatakan macam apa? Kita mengatakan jagalah kau punya diri. Qi. Kita satu huruf je. Qi. Kita mengatakan laksanakan janji apa dalam bahasa Melayu kita macam apa, tunaikan janji. Tunaikan janji. Kita mengatakan fi je. Cuba bayangkan satu huruf je. Fi ini maksudnya tunaikanlah, yani apa yang kamu telah janjikan, daripada perkataan al-wafa. Au biharfin mamdud, ini kalau sekiranya kita panjangkan fa, ta, yani walaupun tidak ada makna, dia dua huruf. Alif ini dikirakan satu huruf. Mamdud, yani maksudnya dengan mad, maka ini membatalkan solat. Li'anna al-mamdud fil haqiqah harfan. Penulis mengatakan huruf mad ini dengan huruf biasa dia adalah dua huruf. Wala tabtulu salatu bi talaffuzihi bil arabiyyati bi qurbatin tawaqqafat ala lafzi. Di sini penulis ini mengatakan salat ini tidak menjadi batal kalau sekiranya seseorang itu melafazkan sesuatu qurbah. Yani qurbah ini dia seperti ibadah, takarrub, yani sesuatu yang kita mendekatkan diri kepada Allah. Qurbah maksudnya sesuatu yang kita melakukannya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka nazar ini dia adalah qurbah. Kenapa kalau kita menanyakan kepada orang, kenapa ini kamu nazar? Sebab nak mendekatkan diri kepada Allah. Satu orang yang ni dia bernazar nak puasa, ataupun dia nazar nak memberikan sedekah, ataupun dia bernazar untuk bangun malam, dan tak sama. Yang ni maksudnya satu orang kalau dalam solat dia niat puasa misalnya. Macam kita dalam bulan Ramadan misalnya, satu orang sedang solat tarawih. Dalam solat tarawih dia mengatakan nawaitu saumaradin an adai fardhi syahri Ramadan hadhi sanati lillahi ta'ala. Batal ke tidak batal? Kalau orang mengatakan tapi ini pun qurbah juga, betul tak? Ini adalah perkara yang mendekatkan diri kepada Allah, maka ini batal kita mengatakan. Kenapa batal? Beza dengan nazar. Sebab niat puasa ini tak semestinya kita nak kena lafaz. Niat puasa kita boleh niat dalam hati. Berbeza dengan nazar dengan membebaskan hamba. Bebaskan hamba pun sama juga. Kita tak boleh bebaskan hamba niat hati. Dia nak kena lafaz. Dia nak kena melafaz. Itu sebab ini batal ini salatnya kalau sekiranya dia niat nak puasa. Ataupun dia niat i'tikaf. Dia dah masuk ke dalam salat dalam masuk masjid misalan, dia lupa nak niat i'tikaf. Jadi dia mengatakan nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Batal batal solatnya. Batal solatnya. Sebab niat i'tikaf boleh niat dalam hati, tak perlu kita lafaz. Niat i'tikaf ini boleh kita niat dalam hati. Maka apa yang dibolehkan kita niat dalam hati tidak dibolehkan kita melafazkannya. Maka membatalkan solat kita. Berbeza dengan perkara yang hanya menjadi sah kalau kita melafazkan. Seperti nazar dengan melainkan kita niat nazar i'tikaf, betul? Ya, sebab itu dah hukum nazar. Anta nak lafaz. Aywa. Dalam solat saya tidak niatkan puasa. Ya. Itu juga ibadah kan. Ya. Kan tengah solat, niatkan solat tapi dia niatkan dalam hati dia untuk puasa juga. Adakah boleh? Dia niat dalam hati. Tak, dalam hati tak ada masalah. Dalam hati hatta kalau dia berbual dan sebagainya, hatta dengan bahasa Melayu, dalam hati tidak membatalkan solat. Nampak tak? Dalam hati tidak membatalkan solat sama sekali. Walaupun itu ibadah juga. Apa dia? Walaupun Dia adalah sebagai satu ibadah, tetapi dia berbeza dengan nazar. Apa beza dia? Nazar ini mesti lafaz. Puasa tak perlu lafaz. Nampak tak? Tak wajib kita lafaz. Satu orang ini hatta kalau dia niat dalam hati nak puasa besok, sah yang ni. Tidak diwajibkan. Dia lafaz.
nazar kita kena lafaz sebab ada kafarah kat sini tak? Apa dia? Ada kafarahnya kalau kita tak lakukan nazar, kita tak lafazkan. Pasal kafarah dalam nazar kan ada kafarahnya sendiri kan. Kalau kita tak lakukan sesuatu itu. Bukan, maksudnya nazar ni dia menjadi wajib. Jadi bila kita melakukan nazar, diwajibkan kita melakukan apa yang dinazarkan. Dia jadi sebagai satu hutang ke atas kita. Kalau tak ada kena kafarahnya kan. Bukan, dia bukan kafarah, dia dosa. Dia jadi yang ni hutang. Dia jadi seperti hutang kepada Allah SWT. Seperti satu kewajipan yang kita belum lagi melakukannya. Seperti satu orang ini, dia tidak melakukan solat zuhur misalnya. Jadi dia nak kena qada. Nampak tak? Dia nak kena melakukan, sebab itu adalah perkara yang wajib. Jadi bila dia melakukan nazar, sekarang sudah menjadi wajib ini ke atasnya. Selepas itu penulis ini mengatakan, kita baca bahasa Melayunya ya. Dia mengatakan lain halnya melafazkan niat puasa ataupun i'tikaf, kerana niat untuk ini tidak tergantung sahnya pada lafaz. Boleh faham insya-Allah? Tidak tergantung sah pada lafaz. Jadi maksudnya lafaz tak menjadi syarat. Maka tidak mutlak ini perlu dilafazkan. Dan tidak batal pula sebab mengucapkan doa yang diperbolehkan sekalipun untuk orang lain. Yang ini berdoa dalam salat ini misalan. Allahumma ighfir lil mu'minin, Allahumma ighfir lil muslimin. Doa ini untuk orang lain ataupun doa untuk diri kita misalan. Ini tidak membatalkan salat. Bisa dengan bersin kan? Ya? Bersin. Bersin kalau jawab kan kita doakan tu. Tak, di sini maksudnya kita mendoakan orang lain. Tetapi bukan dengan menggunakan apa kita mengatakan khitab. Yang ni beza kita mengatakan misalan yarhamuhullah. Misalan satu orang bersin, dia kata alhamdulillah. Kalau kita mengatakan yarhamkallah, batal solat kita. Sebab kita menunjukkan ini bagi dia. Yarhamka, ini balik kepada siapa? Balik kepada orang ini. Maka ini batal ini solat kita. Tapi kalau kita mengatakan yarhamuhullah, ini tidak batal. Ini akan disebutkan nanti. Sebab ini dia balik kepada third person. Dalam bahasa Arab kan kita ada first person, second person, third person. Kalau dia balik kepada third person tidak ada masalah. Kita mendoakan untuk orang lain. Orang lain di sini maksudnya third person. Tapi yang membatalkan adalah bila kita mendoakan second person. Boleh faham insya-Allah? Baik. Maka selepas itu penulis mengatakan yang ucapan ibadah ataupun doa itu tidak digantungkannya. Yakni tidak boleh kita menggantungkannya. Sebab itu kurba. Itu direct ini kita mengatakan dia bernazar untuk puasa misalnya. Tapi ini tak semestinya dia akan melakukannya. Sebab dia meletakkan syarat. Hanya saja kalau Allah ini memberikan kepada dia syifa, baru dia akan melakukan. Nampak tak? Kalau ini bukan niat nazar. Ya? Tak, ini dikirakan niat nazar tetapi taklid. Bezanya dia meletakkan syarat. Bila kita meletakkan syarat, tak semestinya kita melakukannya. Betul ke tidak? Satu orang ini misalan dia mengatakan kalau saya pass exam, saya akan puasa 3 hari. Tapi dia fail. Dia fail. Kalau sekali dia fail, maka tidak diwajibkan ke atas. Nampak? Apa dia? Selamatkan nazar dia. Selamatkan macam mana? Nazar dia. Kalau pasal syarat kan, kalau macam benda tu berlaku, dia tak ada apa-apa. Sedangkan kalau dia letak satu macam pas ke fail kan, dia kena nazar dah. Yelah, tapi biasanya orang melakukan nazar ini, dia memang ada hajat lah maksudnya. Betul tak? Dia memang ada hajat macam dia nak, jarang-jarang ini orang bernazar, tapi dia memang sengaja tak nak melakukan supaya ini dia. Mungkin boleh cakap main-main dalam nazar. Apa dia? Kalau macam ni boleh kita katakan orang tu bermain dalam. Tidak, kalau dia melafazkan. Misalnya kalau dia melafazkan aku bernazar kerana Allah, dia sudah menjadi wajib ke atasnya. Dia sudah menjadi wajib ini ke atasnya. Allah yang ini mengetahui ini hati kita. Selepas itu dia mengatakan fa'alayya itu raqabati. Ataupun dia melakukan doa Allahumma ighfirli in syi'ta. Ini doa dilarang Nabi SAW, doa seperti ini. Tak boleh kita baca doa ini. Tapi ini misal ini penulis mengatakan. Ini adalah kurang adab kepada Allah SWT. Kita meletakkan syarat ini bagi kemahuan Allah.
Biasa orang yang melakukan doa seperti ini bila dia dah marah. Yang dia marah kepada Tuhan, dia mengatakan, ya Allah, Engkau kabulkan doa aku kalau Engkau nak. Nampak tak? Semua. Jadi ini semua, jangan yang kita buat kerja macam ini ya. Maka ini adalah juga ini daripada syarat, maka ia membatalkan salat. Wa kadza inda khitabin makhluq ghairin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini seperti mana khitab makhluk ni? Khitab makhluk. Ini berdasarkan dengan hadis Zulyadain. Kalau kita antum ingat hadis Zulyadain, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Zulyadain, salat ini la yasluhu li kalamin nas. Afwan, bukan hadis Zulyadain. Abdullah bin Zaid, tak salah saya. Sebab dia berbual dalam salat. Sama ada Zulyadain atau kita ada lagi satu sahabat pun kisahnya dia berbual dalam solat. Lepas tu Nabi SAW lepas solat memanggil dan Nabi nasihatkan kepada dia, dalam solat jangan berbual. Daripada perkara yang disebutkan Nabi SAW, la yasluhu min kalamin nas atau kama qala SAW. Nabi mengatakan solat ini tak sesuai ada perbualan manusia. Maka di sini ulama kita mengatakan perbualan manusia maksudnya menujukan perbualan kepada orang. Itu sebab yarhamkallah membatalkan salat. Nampak tak? Satu orang berikan salam kepada kita, Assalamualaikum. Kita mengatakan Waalaikumsalam. Batal salat kita. Kenapa batal salat kita? Sebab kita menunjukkan salam kepadanya. Nampak tak? Kita menunjukkan salam kepadanya, maka ia membatalkan salat. Ini yang dimasukkan dengan khitab makhluk. Boleh kita faham insya-Allah? Ini yang dimasukkan dengan khitab makhluk. Ini penulis yang mengatakan di sini. Khitab ini makhluk, ini maksudnya menunjukkan perbualan kepada selain Allah dan selain Nabi Muhammad SAW. Ini juga disebutkan oleh penulis. Beza dengan Nabi SAW. Beza dengan Nabi SAW. Yakni satu orang yang dalam salat mengatakan Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum. Tadi kita mengatakan kalau orang memberikan salam, Assalamualaikum, kita mengatakan Waalaikum. Ini khitab kan? Waalaikum. Batal solat kita. Tapi beza dengan Nabi SAW, yakni mengatakan Assalamualaikum ya Rasulullah, tidak membatalkan solat. Sebab dalam solat tiap-tiap kali kita solat kita baca Assalamualaikum. Betul ke tidak? Bila kita baca? Dalam tasyahud, Assalamualaikum ayyuhan nabiy. Maknanya sama ini Assalamualaikum ya Rasulullah. Sebab ayyuhan nabi juga nida. Dia adalah harfun nida. Nida maksudnya kita memanggil. Naam. Sebab kita ada ayat dalam Al-Quranul Karim, istajibu lillahi war rasul idza da'akum. Yani kalau Allah dan Rasul memanggil kamu, maka hendaklah kamu menyahut. Nampak tak? Sebab ini dia tidak membatalkan salat. Tapi selain Nabi SAW, maka batal salat kita kalau kita berbual dan kita menujukan kepada orang itu. Walau inda sama'ihi li dhikrihi 'ala al-awjuh. Walaupun penulis ini mengatakan satu orang ini dia dalam solat, dia dengar nama Nabi SAW disebutkan di luar solat, dan dia mengatakan sallallahu ala Muhammad, ini misalnya. Yang ini disebabkan dia dengar nama Nabi SAW. Selepas itu yang ini dia mendatangkan selawat ini dalam solat. Ini tidak membatalkan solat. Walaupun ada khilaf. Ini penulis mengatakan ala laujuh, ada khilaf di antara ashab. Tetapi pendapat ini yang disebutkan oleh ulama kita juga disebutkan dalam syarah kitab Fathul Mu'in. Seperti Al-Imam Azra'i ini mengatakan ia tidak membatalkan solat. Boleh faham insya-Allah ya? Yang ini maksudnya dia dalam solat dia selawat atas Nabi SAW. Dalam solat dia selawat atas Nabi SAW disebabkan dia dengar orang di luar solat menyebut nama Nabi SAW. Jadi penulis di sini mengatakan walaupun inda sama'ihi, dia mengatakan walaupun ini kita mendengar namanya di luar salat dan kita selawat ke atasnya ini di dalam salat. Selepas itu ini dia memberikan misal bagaimana khitab makhluk. Dia memberikan misal seperti apa, nazartu laka bikadza. Nazartu laka, nampak tak, ini khitab makhluk. Aku bernazar bagi engkau. Yang ini dia bernazar nak memberikan orang ini duit. Misalnya dia mengatakan nazartu laka, aku bernazar ini untuk memberikan wang kepada engkau. Dalam solat dia mengatakan sedemikian. Batal ini solat ni. Walaupun nazar, tapi disebabkan dia menunjukkan kepada manusia. Ataupun yang ni rahimakallah. Yang ni bagi orang yang ni yang misalan hatta orang yang hidup, misalan
orang itu bersin, yang misalnya dia mengatakan yarhamkallah ataupun rahimakallah, batal solatnya. Walaupun yang ini bagi orang yang sudah meninggal dunia. Yang ini misalnya dalam solat jenazah, yang ini dia mendoakan dia mendoakan ini bagi si mati tetapi dengan menggunakan khitab. Kita mengatakan Allah maghfir lahu warhamhu. Betul tak? Ini bukan khitab. Ini third person. Tapi kalau dia mengatakan misalnya Allahumma ighfir laka misalan, maka ini sudah menjadi khitab, maka batal ini salatnya. Ini penulis saya mengatakan walaupun ini bagi orang yang sudah meninggal. Di sini saya rasa ada silap dalam terjemahannya. Kita lihat di sini dia mengatakan, kita baca sikit Dia mengatakan demikian, kalau daripada atas dia mengatakan demikian pula solat batal jika ucapan ibadah atau doa tadi dikhitabkan kepada makhluk selain Nabi SAW. Ini tidak ada masalah. Selepas itu dia mengatakan sekalipun, nampak? Sekalipun dikala makhluk itu mendengarnya. Nampak? Ini kita, seperti mana saya mengatakan, maksudnya di sini sekalipun dia melakukannya, maksudnya dia melakukan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia mendengar namanya. Apabila dia mendengar nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nak tukar sikit Sekalipun dia mendengar, lalu dia memberikan salam ataupun selawat. Sebab ini adalah khitab kepada Nabi SAW. Dia dengan nama Nabi SAW, dia mengatakan Assalamualaikum ya Rasulullah. Dalam salat. Ada khilaf. Ada sebagian ulama ini mengatakan mereka membezakan. Khilaf ni adalah begini, mereka membezakan orang alim dengan orang yang awam. Kalau dia alim, batal salat. Kalau dia orang awam, ini dimaafkan. Tapi sebagian ulama mengatakan tidak ada masalah. Saya Nabi SAW kita boleh memberikan. Saya masih ingat dulu di Tarim dulu, solat Jumaat tak silap, imam ada baca silap dalam bacaan. Sekali ada orang gila, terkenal lah, kita panggil dia Bagarit. Jadi dia dalam solat dia mengatakan Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Nampak? Dia dalam solat. Sekali orang yang kat depan ni nak ingatkan imam lah. Dia dekat belakang, jadi dia selawat atas Nabi SAW. Kita semua mesti ingat, hampir nak ketawa. Sebab orang ni kelakar aku lihat. Lepas tu sallu an Nabi, sallu an tak boleh lupa. Sebab orang ni suara kuat. Jadi satu masjid yang dengar suara ni. Subhanallah. Jadi insya-Allah saya rasa kita berhenti di sini ya. Penulis saya mengatakan disunatkan yusannu li musalli sulima alaihi arad bil isyara bil yad. Ini kalau kita sedang melakukan salat, orang memberikan salam, disunatkan kita memberikan isyarat, ini dengan tangan. Sebab kita tak boleh jawab salam. Kalau kita jawab salam, ini batal salat kita. Sama ada kita memberikan isyarat dengan tangan ataupun kepala. Ini insya-Allah ini kita akan membicarakan ini pada minggu yang akan datang ini insya-Allah taala. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita insya-Allah taufik. Ada soalan di sini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Kalau bedaham tapi tak lafazkan huruf, contoh seperti bedaham dengan mulutnya tertutup, masihkah batal solat? Yang ni macam mana yang ni bedaham tapi tak lafazkan huruf? Kalau sekiranya tidak ada huruf, ini ia tidak membatalkan solat. Sebab bedaham mesti ada keluar huruf kan? Ya. Walaupun kita tutup mulut ni misalnya. Ada huruf tak ada huruf? Ada huruf ni. Huruf ha dengan mim. Minimum. Jadi susah kita nak bayangkan ni. Macam mana? Biasanya kalau memang tak betul. Ya.
Kalau tak boleh tahan, especially kita Tak, itu kalau ghalaba, ini ulama kita mengatakan kalau dia tak boleh tahan, dimaafkan. Dimaafkan. Ini kalau dia sengaja. Dia sengaja. Dia membatalkan solat. Turn automatic. Apa dia? Kalau tidak sengaja, dimaafkan. Tidak sengaja, dimaafkan. Yang membatalkan adalah bila kita sengaja. Bila kita sengaja. Baik, jadi insyaAllah kita berhenti ya. InsyaAllah kita baca suratul Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita kefahaman dan ketakwaan insyaAllah. La hargata Nabi SAW. Al-Fatihah.